Ai 14 raoi te miniti imwin te aoa 12. Ao ngkai a nakoraoi ngkanne ara mamatennano, ti na waaki i nanon ara program ni kakaaki boti ae te Mamatennano. Mai mwain ae e a kaoti te naan mamatennano, ao iai teuana ngkanne te kuna mamate nanou iai. Ao te kuna aio e aneneaki irouia kaain a mwaiti aika aneneia. Ma I a anaa ngkanne are e anaaki irouia kaain te group anne araniia bwa te Homeland Singers, ao kunaia aio ngkanne e taku taekana Victory in Jesus, ke te tokanikai iroun Iesu Kristo. Coffee in my favorite cup, sunlight on the windowsill, kids' shoes by the front door, bills stacked on the table still. I've stumbled, I've worried, chased what never understood. So I bow my head this morning. Lord, I hope this day is good. Lord, I hope this day is good. I've done the best I could. every secret, every if I only could. But you love me in my weakness, so Lord, I hope this day is good. Lord, I hope this day is good. I've done the best I could. I'm standing where I've always stood, trusting like a child would. I don't need a mansion, just a heart that's understood. Take my hand and guide me, Lord, I hope this day is good. If the rain starts falling, oh, I'll praise you. If the sky turns gray above, I will still be singing, 'cause you've never failed my love. Lord, I hope this day is good. I've done the best I could. I'm standing where I've always stood, trusting like a child would. I don't need a mansion. Just a heart that's understood. Hold me like you said you would. Lord, I hope this day is good. God, I'm not strong enough. I've been trying to stand on my own, but my knees keep giving out. Every burden I carry alone turns to silence, turns to doubt. I don't have the strength to face this day, but I know you're not far away. God, I'm not strong enough. Carry me through this when I can't hold on. Your arms won't miss. I lay it all down at your feet. God, I'm not strong enough. Carry me. These walls I built to survive the pain are crumbling beneath the rain. But through the cracks I see your light. You've been with me all this time. You don't need me to be strong. You just need me to Ao ko a tia n ongora n ane te korana anne. Ao e koaua, ti na bubuti nakoina bwa e na buokira ao e na uotira man te tabo are ti taonaki iai n te rawawata. Ao man te kuna anne uotira nakon te tai 25 raoi te miniti imwin te aoa 12. Aio ngkanne teuana te mamatenano are e kaoti inanon ara live n te tai aei. Ao e taku taekana: Taiaoka te tia kanakobwanaa, ti a manga bubuti riki bwanaia ara koraki are te Ntorete Family Singers n aoan te tawanou aio. Taani bubuti bon Timeu Komeri, Erian Komeri, mai aon ara tabo ae Betio. Ao bon te katekeraoi riki nakoim n aoan te tawanou ae mwaitoro aio. Ao e koaua ae mwaitoro te tawanou aei, e aki rangi n anga kabuena, ngkai tao ibukin ae kanga e nonobono. Ma am katekeraoi ao ami mamatenano are kam a tangiria, ti na katanga ibukimi ao ti a rimoa naba ngkanne ni kakaitau ngkai kam kona naba n uringai riki n ami katekeraoi inanon te tawanou aei. Ti na ongora ngkanne ao aio teuana are I a rineia mai buakon kanoan ana album teuare Torete ma ana utu. Tekeraoi riki mai ikanne taan katekeraoi ao ti a ongora ni kunami. It's my desire to live for Jesus. It's my desire to live for Him. Though often I fail and brought Him much shame, it's my desire to live for Him. If you could see where Jesus brought me from to where I am today, you would know the reason why I love Him so. Now you can take this whole world's wealth and riches. I don't need the same. It's my desire to live for Him. It's my desire to help someone today, someone who may have failed to see the way. I too was once lost, but I found my way to God. It's my desire to live for Him. If you could see where Jesus brought me from to where I am. E rangi ni kororaoi, e Ao te maiu ae boou ma Iesu ma reiia kaain te aba ae Kuria. Ao n te tai aio iai naba ngkanne ara mamatenano are e a tia ni kaoti ao n na kanakoa n tai aei. Au mamatenano are praise the Lord, bwa I a bon rangi ni kan anenea te kuna aei, ao riki ngkai e rangi n teke nanoun taekana. E rangi n riki bwa kaungaan nanou n au tai ni karaoa tabeu ma kaain au team aika Benaia, Toromon, Katarake, Betetere, ao Anis. Ao I a kamaura ngkanne Tian T. Teuta n te tabo ane ko raonira mai iai. Ao kaain am team ake ko a mwanewei araia n tai aei, au kantaninga bwa te kuna are ko rineia e na anganingkami te kakorakoraki ao te reitaki ae kororaoi i marenami, ao riki te marurung ma te kukurei. N na rang karautaeka bwa a rangi ni mwaiti te kuna ae praise the Lord. Ma n te tai aio I a anaa ngkanne are e na aki irouia kaain te Kei-Da Vocal Band. Au kantaninga bwa ngaia aio te kuna ae ko a bia, ngkana arona bwa tiaki ko manga bon reitaki, ti kona ni manga katanga riki imwina ngkana arona bwa e kairua ma are ko kananona. Tekeraoi riki mai ikanne ngkami ni kabane, ti a kamaiura ngkanne n ongora ni kunam are ko a tangiria. When you're up against a struggle that shatters all your dreams, and your hopes have been cruelly crushed by Satan's manifested schemes, and you feel the urge within you to submit to earthly fear, don't let the faith you're standing in seem to disappear. Praise the Lord. He will work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabits praise. Praise the Lord. The chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him. Remember, remember that Satan is a liar, and he wants to make us think that we are paupers, when he knows himself that we're children of the King. So lift up the mighty shield of faith, for the battle must be won. We know that Jesus Christ is risen, and the work's already done. So praise the Lord. He will work through those who praise Him. Praise the Lord. Our God inhabits praise. Praise the Lord. For the chains that seem to bind you serve only to remind you they'll drop Ai ti 16 riki te miniti ao e boraoi te aoa 1. Ao n reitan ongoram kanoan ara aoa ni mamatennano, aio naba ngkanne teuana ae taku taekana. Mauri Hope Radio, N na bubutiko mamatennanoia natiu aika Tanintoa, Kateta ao Teri, te kuna are Iesu bon te kaben. Bwa e bon ara katekeraoi naba nakoia n aia school break aio. Ao nakon naba aia karo ae Tentaku Bauro Teata i nanon ana mwakuri n te wiki ae boou aio. Tekeraoi naba ngkoe te tia live n te tawanou aio. Ko rabwa. Ao ti a kamaura ngkanne te tia mamatennano n tai aei, te tia katekeraoi Ioane Mokeaki. Ti a kamauriko n taabo nako raonira mai iai. Ao ni manga kauataoa ao ni katentaoa riki ngkanne bwanaam ni katekeraoi n te tai aio nakoia ake ko a tia ni mwaneweia, ao ko rabwa naba ngkai ko uringai naba. Te kantaninga bwa a mataiki natim akana a mena i nanon aia break aio, aia school break. Te kantaninga bwa a na rangi n ibuobuoki raoi, ao ni karaoi naba tibwangaia imwain ae a na manga teirake aia reirei. Kam na bane n tekeraoi, ao ti na bane n tekeraoi i rarikimi n tai aei. Iesu au kaben, mamatennanom, are ko a tangira katangakina n te tai aei. Bwa Iesu bon au kaben ae bane arona. Ao ara tai ngkai, 12 riki te miniti ao e boraoi te aoa 1. Ao n reitan ongoram kanoan ara mamatennano n tai aei, aio riki teuana ae taku taekana. I a bubuti te kora n kunaia ataein Kauma bwa au mamatennano n te tawanou aio, ma kaain au tabo i aon am boo ao Bairiki. Ko rabwa. Ao te bwanaa ni katekeraoi nakoim ngkoe ao ni kamauri ngkoe Samuera Ieiera n tabo nako raonira mai iai. Ao te kuna are ko karineia ti na katanga ibukim ao au kantaninga bwa e na anga ngkanne te kukurei i marenami ma kaain ami tabo i aon am boo ao Bairiki i i nanon tamaroan tawanou aei. Ti a ongora ngkanne ni kunam are ko a tangiria ao I a rinea teuana ngkanne man bwanaaia ataein te reirei ae Kauma. Why have we all been sleeping when we know the end is near? Could it be that our sleeping is the reason that he's not here? Share the truth with somebody, show them the way to go. Share the truth with somebody, there's so many that need to know. Share the truth with somebody, show them the way to go. Share the truth with somebody, there's so many that need to know. Ai bon ti ruaiwa riki te miniti ao e boraoi te aoa 1. Ao n te tai ngkai I kangai iai moa te mwawa ngkanne n tai aei n ara mamatennano. N na kanakoa moa ngkanne teuana kunau, ao kunau aio ngkanne ae na riki bwa bwanaau ni katekeraoi nakoira ni kabane. Riki ngaira ake a koro ara ririki n te bong aei, ngaira ataei ake ti bungiaki n te tai aio, ke tao am anniversary ae ko rangi ni kakauringa ae moan te kakawaki i nanoni maium. Ngkana ko mwaninga ao N na kauringko. 27 bongin Eberi n te ririki 2026. E bwaka ia ngkanne am bong ae rangi ni kakawaki i buakon boong i nanoni maium, ngkai 27 n Eberi n te tai aei. Au kantaninga bwa ngkoe ane e bwaka raoi te bong aio am rekenibong ke tao am anniversary, I a katekeraoiko ngkanne n te bong aio. Ao aio te kuna are I a rineia bwa e riai ni bwanaau ni katekeraoi nakoim man am studio i aon Korobu mai ikai. N tabetai ao tao ti mwaninga nako n taku bwa ti te kakabwaia reken te mwane iroura ke tao reken te kaubwai iroura. Ti bia uringa are te ikeike ni maiu, ngaia naba teuana te kakabwaia moan te rangi ni kakawaki i nanoni maiura. Bwa ngkana akea, ao ngkana e anaaki mairoura are bon ana bwai te Atua ni koaua, ao ngkanne ti nang kitana te maiu aei. Ngaia are ibukin bwaai ni kabane, kakabwaia ni kabane, ao riki te ikeike ni maiu are e reke iroura n tai aei, ti a katekeraoingkami ao ti a kamaiura ngkanne n ongora te kuna teuana ibukin kattekeraoakimi ake a koro ami ririki ke tao ami anniversary n te bong aei. When upon life's billows you are tempest-tossed, when you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings. the cross seem heavy you are called to bear, count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. When you look at others with their lands and gold, think that Christ has promised you his wealth untold. Count your many blessings money cannot buy, your reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, angels will attend, help and comfort give you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God hath done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God hath done. Ao ko teimatoa n ongora i aon FM 89, te aoa ni memena, ara tai 3 riki te miniti ao e a boraoi te aoa 1. Ao taraan ae Ao iai riki te bubuti ae manga kaotia aio ke, ao taraan ae ti na kanakoa ngkanne ae teuana aei, ao e taku taekan te bubuti aei. I a bubuti te korana kunaia ataei ni Kauma, kabwara au bubuti tabu I a tia ni kanakoa aio. Ao ngai, ngaia kabwara au bubuti I a tia ni kanakoa te mamatenano aei. Ao taraan ngkanne N na kanakoa kabanean au anene i nanon te bwakantaai aei ke te tawanou aei. Ao te kuna ngkanne are I a kan kanakoa. N na kanakoa teuana mairouia kaain te Homeland Singers. Ao te kuna aio, te kuna ni matang, ao e taku taekana: You've got to walk that lonesome valley. Ti na bane rinanon maruan maiura n te aonnaba aei. Mauringa are tiaki ti ngaira n nakonako. Iai ae ti a iri ma ngaia n taai nako. Ngaia are ti na uringa n taai nako, n te tai are ti taonaki n te kanganga, ti a tanrikaki nakoina. Ao ni kateatea bwa ane e bon tei i rarikim ao i rarikiu. Ti na butiia bwa e na iri ma ngaira rinanoni kawaira. You gotta walk, yes, you gotta walk that lonesome valley. You gotta go, yes, you gotta go there by yourself. No one here, no one here can go there with you. Ao ara tai ngkai e a bon boraoi te aoa 1. Aio naba te tai are ti a roko naba iai ngkanne n tokin kanoan ara aoa ni kakaaki botu are te Mamate n Nano. Ma ngkoe te tia ongora n te tai aio, ti a karabwaingkami ake kam a tia n raonira i nanon te live n te tai aei. Ao ngkoe naba ae ko ongora mai rarikin am radio, ti na bane n tekeraoi nikiran aoan te ngaina aio.